जों दिनै चिनियो आश्रामबारी केन्द्र साबिज आश्रामबारीनि हबजाक पश्चिम चाम्पासरा बिसिनि आन्दारनि 4 नं वार्ड चिनि दाकुब रन्जन नखंबा जों फायजाक बाय थांनाय समबार bo ini sajla ronar sungsanga yakari thangka sakhami mabai khana borokni oro srat dongnai angkai जों sinio samparam sayo जों tini tipramo thalingi sisa je chukti जों borokno subanan tini thaika angkai जों gobang subaime जों mairung tei subanai tui to tau kaisia ko tui sokainai be mairung kai to buka omo bai bong ni kebang itu suba mumaya haipano kisisa suba soleng nai hini sing poito klayo angkai omo chini buba grani no kaisa dagi mung tongo sing je probo abo hai no kono sing suba nani bagi dagi mung tongo angkai sing tinioro hai sokaijak sini Pramata Party ni Asrambari Block ni Vice President tongo Subol Singh Deborma sini regional ni President o district ni bo Tritit Deborma sini DWF ni President sini buko Jugina Deborma no khoboi sini Vice Chairman Manav Deborma sini block ni Gonjon Deborma song subjonal Tulasikok ni Vice Chairman Osit Deborma khoboi singoro haidajak angkai obono जों अनुखung sini thijanai Ronald bini kola khaksama manthum ei bongni kana je srat dongnai abo kaham kengtung ni जों kaitoni thani जों surinai angkai omono जों jero kisisa subamani abo जों omo hunukmani tam hinani bororok omo haikai jotono kisa-misa suba laikangkai jotoni kisa-misa suba sumya kai tomo video khaingo khayo kisisa subamani abo tam hinani lasimaicha haibo haipano omo haikai kisa khai kebo suba laikangkai abo baino borok koroksani kisa-misa suba mungu on nahar mungu naharino जों sini diploma thani tei जों jefru pano jethani pano जों subalayo tei botong hin जों khnao aro thani subalainai kai suno gai bongni Ronald ni bihirok tongoro tei bin cherai buri roksa tongo borok tongo borok belai khaino tabuk जों jalon khlaijak borokno bahaikai chinango subasuk khaiman abo जों nainai kaisa angkai borok khai o bisinia ko takbo borok toksaya posim toksaya bisini borok no bo koinai borok Ronald nukungno bahaikai bisini taraf theke chubai man সরকারি ভাবে বংনি কোনো সুযোগ সুবিধা দা বং বাঙি তংনো जों নিশ্চয়ই সরকারি থানিব जों কবং নারনাই বং বাঙি হামবাই